Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Ngunyan ang kafiestahan kan pagdulot sa kagurangnan. Okay. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intentiones. Misa pasasalamat Okay naman. Dolot. Yan, ma'am. ni Kang Bunyag family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving offered by Nene del Rosario, Nitz Abio, Llantero and Decena family, Para sa fundraising Celid kang mga Delgado, graduating students. Marilu sa Manila. Bendicio, Edwin Oliva Ay, and Fatima. family, Violi Molina. Special intentions for complete healing of Maria Faydona Rodriguez offered by Benang, for safety and good health of VL Maria, Gerald Theodore and Jerome Rodriguez, Carmen Bunyag offered by Eya, for safety, good health, and divine guidance of Arnaldo II, Cindy, Arnold Corby Bunyag, and Michelle Angela Primavera, offered by Benang, for complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio, complete healing of Mary Jean Ramon Rabenitas, for safety, good health, and financial success of Mary Jean, Roderick, Joseph, Bibi, Virgie, Maria, Francia, Hector, Alexis, Judy, Christian, Luis, John, Marie, offered by Llantero and Decena family, for safe delivery of Nailin Gonzalez, offered by Ining Lumbria. Para sa kapahingalauan kan kalag kan mga minasunod, Father Luan Harsha, for the souls of CRC and LLFC members, for the souls of Jean and Arnaldo, offered by Bunyag family, for the souls of Cornelio, Antonia, Jaime, Rodrigo, Delphine, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario, for the souls of Margarita, Milagros, Aurora, offered by Vanji Alano, for the souls of Cesar, Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Jose, Epifania, Antonio, Maria Clara, Ronald J., Yolanda, Dolores, Nelson, and for all souls in purgatory, offered by Llantero and Decena family, for the soul of Lionel, and for all souls in purgatory, offered by Ining Lumbria, for the souls of Antonio and Jason, offered by Pareño family. Ngunya na Domingo, sa tuyang sineselebrar ang pagdulot sa kagurangnan sa templo ni Maria asin Jose. Siring man si Simeon asin Ana, namidbidan an aki, ang Kristong nagdatong, sindang mga tinulod kan Espiritu Santo, dungan na nag-umaw sa kagurangnan. Siring kita ngunyan, tinipon kan Espiritu Santo, na magbaklay pasiring sa simbahan kan Diyos. Mamidbidan taman lugod si Kristo, masabatas siya urog ng gayo sa iyang mamuraway na pagdatong liwat. Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kauyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanay, kung kami sa imo minapuli. Ungangin pagtiripon, ni mga magtulugang sa imong
Sangaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Urog na namumutan ko mga tugang, 40 aldaw na nakalihis. Maug makitang nagsisilibrar kan kapistahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Ngunyan nanggad an palada na aldaw kan si Jesus idinulot sa templo ni Maria, an asin ni Jose, na sa paghiling nin tawo nag-uutob kan tugon alagad sa katotoohan nangyayari para sa sayang banwaan na nagtutubod. Sa pasabong kan Espiritu Santo ang mga palada nagurang dominatong sa templo, asin sa liwanag kan Espiritu man sana namidbidan hinda an kagurangnan, asin nagpahayag nin pagtubod sa iya sa kaugmahan. Kaya kita man tiniripo na magin saro kan Espiritu Santo, magpasiring kita sa arong kan Dios sa pagsabat ki Kristo. Manunumpungan ta siya, asin mamimidbidan sa pagbaakan tinapay sagkod na siya, hayag na magdatong sa kamurawayan. Mamibi kita. O Dios, burabod, asin ginigikanan kan gabos na liwanag, nangunyan nagpahiling sa paladan na Simeon kan liwanag sa pagpahayag sa mga nasyon, mapakumbaba kaming nagngangayo-ngayo na magkanigong pabanalakan sa imong bendisyon ining mga kandila, mantang nagaako ka kan mga panuga kan sa imong banwaan na naguuyon sa pag-umaw kan ngaran mong madara sa inda, sagkod na magkanigong makaabot sa ilaw na dain napapalsok sa paagi kandalan nin mga kabagsikan huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Lakaw kita sa katuninongan sa pagsabat sa kagurangnan. Sa ngaran ni Gloria. Kristo. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mo kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Jesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamahan sagod paman, mapakumbaba kaming nag-aarang, sa imong kadakulaan, tanganing siring naanbugtong mong aki idinulot ngunya na aldaw sa templo, gibuha man kaming maidulot sa imo sa malinig na buo. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay kamong nabubuhay asin kahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Si Propeta Malakias nagpahayag kan pag-abot kan kagurangnan sa templo. Sarong surugoon an maabot sa pag-andam kan sa iyang dalan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Ulay ka kagurangnan Diyos. Uya, sinusugo ko ang sakong anghel na mag-andam nindalan sa inutan ko. Asin biglang malaog sa iyang templo, an kagurangnan na hinahanap nindo, asin ang anghel kantipan na muya nindo. Uya, maabot na, sabi kang kagurangnan nin mga hukbo. Asin si Isay ang makakatagal kang aldaw kan sa iyang pag-abot. Asin si Isay ang makakatindog sa iyang pagpahiling. Tasiya, siring sa pandalisay na kalayo, asin siring sa sabon kan mga paralaba. Matukaw siya sa pagdalisay asin paglinig kan plata. Lilinigan niya ang mga aki ni Lebay. Dadalisayon, siring sa bulawan, asin plata. Kaya makakapagdulot sinda sa kagurangnan, kan maninigong atang. Mauuyunan kang kagurangnan, an atang nin Huda, asin nin Jerusalem, nin siring kaitong panahon, asin nin siring kang inot na mga taon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Iitaas ko, o mga pintuan, an sa indong mga payo. Magpaitaas ka mo, mga bukasan nin kapanahunan. Maabot ang hade nin kamurawayan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, an kagurangnan, makusog asin bayani, an kagurangnan, kampyon sa ralaban. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Iitaas nindo o mga pintuan, an sa indong mga payo. Iitaas nindo mga bukasan nin kapanahunan. Maabot ang hade nin kamurawayan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, an kagurangnan nin mga hukbo, siya ang hade nin kamurawayan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya an kagurangnan. An kagurangnan Jesucristo nagdatong asin nakibaing siring sa forma niya tong mga tao. Siring sa to, alagad daing sala. Nagdulot ini nin sa iyang pagiging maheherakon na tagapag-ultanan sa Ama. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Palibasa ang mga aki magkaparo pakinabang sa dugo asin laman. Siya man nakihiras diyan siring sa inda. Tanganing hulikan kagadanan, mawaran halaga an may kapangyarihan nin kagadanan,
na iyuan diablo. Asin maitalingkas ang mga unong kantakot sa kagadanan na uripon bilog nindang pagkabuhay. Dai niya baga pinapangakuan ang mga anghel. Alagad pinapangakuan niya ang tinubo ni Abraham. Kaya dapat magisiyang siring sa mga tugang sa gabos na bagay. Tanganing magisiyang mahirakon asin mainbod na puon na padi sa atubang kan Diyos na makikisuyo para sa nagkasalang banwaan. Huli tanag-aginin pagtios, siya na sinugutan, makakatabang sa mga sinusugutan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mabilog nan mga aldaw kan sa indang paglinig susug sa ley ni Moises itinukad sa Jesus sa Jerusalem tanganing ikaatubang sa kagurangnan. Susug sa nasusurat sa ley kan kagurangnan. An gabos na lalaki na nagbubukas kan pupunan aapo do na banal para sa kagurangnan. Sintanganing magdulot ning sakripisyo susug sa sinasabi sa ley kan kagurangnan. Sarong padis nin agbaan o duwang salampati. Uya, igwang tawo sa Jerusalem na ngaran Simeon, ang tawong inisuripot asin makidyos. Hinahalat ang karangahan ni Israel, asin ang Espiritu Santo na sa ibabaw niya. Ang pinasabungan kan Espiritu Santo na dai niya mahihilingan kagadanan bago mahilingan Kristo nin kagurangnan. Uminabot siya sa ruso kan Espiritu sa templo. Kan ilaog kan mga magurang ansadit na aking si Jesus sa pagibukan kaugalian kan lay para sa iya. Inako niya siya sa iyang mga takyag, inumaw ang Diyos sa sinagsabi. Ngunyan, pinapahumali mo na ang uripon mo kagurangnan susug sa imong tataramon sa katuninongan hulita nahiling kan sa kong mga mataan sa imong panligtas na inandam mo sa atubang kan gabos sa banwaan ilaw para sa kapahayagan sa mga hintil asin kamurawayan kan banwaan mong Israel. Itoon ang sa iyang ama sa kaina nagngalas sa mga bagay na sinasabi dapit sa iya. Binindisyonan sinda ni Simeon asin sinabihan si Maria na sa iyang ina. Uya, natatalaga ini para sa pagbagsak sa kapagtindog nindakol sa Israel. Sin para maging tanda na kinukontra asinan sa imo man sa ng kalaglalagbason nin espada. Tanganing ikapahayag ang mga kaisipan nindakol na puso. Itoon man si Ana na propeta, aki ni Fanuel sa tribo ni Aser, nainot ng marhay sa dakol na aldaw. Nabuhay kay bakan agum 7 taon hali sa pagkabirhen.
Balo siya sagkod sa 84 niyang taon. Dahil niya binabayaan ang templo kundi sa mga gawi nin pag-ayuno sa pagpangaji nagsasamba aldaw banggi. Nagsipot kan oras na ito nagtungod, nagpapasalamat siya sa Dios. Inuusipon ang aki sa gabos na nagahalat kan pagtubo sa Jerusalem. Kan matapos na ang gabos na susog sa lay kan kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea sa saindang syudad Nazaret. An sadit na aki nagtatalubo, asin nagkusog pano nin kadunongan, asin an grasya kan Dios yaon sa iya. Marhay na bareta anin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. An kapistahan kan pagdulot kan sa tong kagurangnan sa templo, ipinagsiselebrar kada Pitsados kan Pebrero. Ini sarong mayor na kapistahan kan sa tuyang kalendaryo liturhiko. Ima siring man naapod na kapistahan kan paglilinig or Feast of Purification o Candlemas. Ini ipinagsiselebrar 40 aldaw pakatapos kan Pasko. Asin ginigiromdom an pagdara kay Jesus sa templo, asin man ang pagutob ni Maria asin Jose sa tugon kan orlay kan kagurangnan sa pagdumaninda sa templo. Ining kapistahan asin istorya lugod makapaghurup-hurup sa sato kung gurano nagiging parte ang mahal na Diyos sa tuyang buhay. Kadaklan sa satuya, halos balik-balik man sa simbahan na arog ni Simeon sa kasi ni Ana. Halos mayong patud, sinda itong mga inaapod niya to na tawong simbahan na kulang na sa natamong, ulnan, higdaan, pwede na mag-star sa simbahan. Alagad, minsan makamurumundo, minsan dawa balik-balik na ngani, sinda sa simbahan, nahihiroan sa indang mga puso sa paagi kan homilya, o kaya mga tataramon ng Diyos, manunungod sa indang pagkabuhay. Alagad garumayo man ang presensya ng Diyos sa buhay ninda, umagin sa buhay niya to. Ang Diyos igwanin promesa sa lambang saro sa satuya. Asin kita man mismo igwanin promesa sa iya. Pero paano niya to ini magigirumduman kung sa aral daw niya tong pagkabuhay dahil lamang narurumduman ang Diyos. Ini ang rason kung taano takay puhan niya to na magkaigwa kita nin panahon sa aral daw niya tong pagkabuhay sa satuyang kagurangnan. Tamaan maot nin Diyos, iyo na kita mismo yaon sa iya. Sa gabos na oras. Ano kaya daw kung naisipan kan duwa na si Simeon asin Ana, na dahil magduman kan aldaw na ito, kan dinarakan mag-agom na si Maria asin Jose, si Kristo sa templo. Siguro, itong promesa kay Simeon na dahil niya mahihilingan kagadanan sagkod na mahiling niya para tubos, siguro kung yaon siya dumampirmi sa templo asin dahil siya nagduman kan aldaw na ito, mahihiling niya si Jesucristo ka nagaanggot na sa templo. Dakula na. Siring man ki Ana, napalagpas ko ta nindaan sa indang na-experience na mahiling an tagapagligtas na sinasabi sa inda. Mga tugang kita man minsan sa satuyang buhay, parehas man. Kadakla na beses, kadakol kitang napapalagpas. Kaya po baga, minsan nadadara kita kan sa tuyang kaluyahan asin nagbabasol kita sa huri. Kadakol kitang napapalagpas, magin oportunidad, magin mga biyaya,
Minsan, magin mga karahayan na pwedeng maitaw sa tuya, napapalagpas niya to, ninhulita, mayo kita, day kita presente. Arog man kay ni sa atubang nin mahal na Diyos, mga tugang. Minsan kinakaipuhan na, sabihon tang sakada, kaipuhan niya to na kita presente man, asin magpahiling sa atubang nin Diyos. An sa tuyang presensya po baga mismo, nagiging ehemplo, asin kita mismo makakadaranin pagbabago, asin kita makaka-inspirar na makapagbago sa kadaklan. An sa tuyang pamibi asin relasyon sa mahal na Diyos, dayan makakahalat, an mahal na Diyos, an maawot, ora mismo. Kanina po niyan sa iyang mga apostoles asin disipulos, gusto niya ora mismo. Kan hinapot siya kung paano makukuhaan kahadian ng Diyos, magsunod sa iya, bayaan ang gabos. Ito nga ni po ko nagigiramduman nindo, igwang nagsabi sa iya, kagurangnan mapaaram sa tanganing magsunod sa imo. Dai, magsunod ka sa ko. Ini ang pangapudan nin mahal na Diyos sa tuya, araal daw, ora mismo. Kay puha na ilag niya to ang Diyos, an sa tuyang kagurangnan, na parte kan sa tuyang buhay. Alagad sa selebrasyon niya to, ano ang itinutukdo kay ni sa tuyang buhay? Magin sa satuyang buhay espiritual. Ano ang kainakaipuhan niya tong gibuhon? Enot na enot mga tugang, an pagpapasensya. Sarong bagay na minsan kitang mga tao, halipot sana ang pagkakaigwata kaining klaseng bertud na ini. Si Simeon sa si Ana, halaba ang pampasensya, igwasinda kaini. Imahinaron ta, si Ana, yaon sa templo, aldaw banggi, nagpapamibi, nag-aayuno. Tangani na mahiling ang kaligtasan sa paagi kan umboy na si Jesucristo. Siring man si Simeon, iyo man an sa iyang gibo, araal daw, igwa siyang pasensya. Kita sa satuyang buhay espiritual, magkaigwa kitang pasensya sa paghalat kan kasimbagan sa satuyang mga pamibi. Minsan kita gusto ta, pag nagpamibi kita sa mahal na Diyos, ura-urada, itaw mo tulos, nagpamibi kita ngunyan, gusto ta makuata sa aga, garo Gcash. Pag cash in ngunyan, sa aga ika-cash out mo. Bakong arog ka yan. Ninhulita ang kinabanta, puro na instant. Bakong arog man kayan ang gusto kan mahal na Diyos. Makanood kitang magpasensya. Makanood kitang maghalat. An sa tong ginigibo, minsan nawawaran kitang pasensya, nagpupungot. Marhay na nga ni ngayang ginibo ko, dahil pagiraray maapresyar, ako pa ang sala. Mayo na kitang pasensya, nawawaran kita. Dahil tanahihiling lugod na ini nagbubunga, nadawa sa paluway-luway tang gibo, sa pagkakaigwatanin pampasensya, nadawa dahil tanahihiling ang resulta, nin ura-urada, alagad ini nagbubunga. Magkaigwa kitang pasensya. Minsan, day man mahiling kan kadaklan an sa tuyang ginigibo, ninhulita kita simple sanang minahiro, sindawa day naaapresyar, an mga marahay tanggibo, magkakaigwa ayanin bunga, maghalat sa nakita, asin magpasensya, na ini maabot sa arog kaining kamugtakan. Iyo po baga, magin sa buhay niya to, ang pagpapasensya, dakulang bagay na bertud na yaon sa satuya. Halimbawa, imbis na magkaigwa kaning kaiwal, magkaigwa kang kadiskusyonan, ninhuli sa salang kaisipan kan sa imong amigo o amiga, taday siya nag-uuyon sa imo, kung igwa kang dakulang maray na pagpasensya, taday niya nasasabutan an sa imong prinsipyo, pagpasensyahan mo na sana. Ika na ang magsabot. Tanganing, mayo nin diskusyon, mayo nin iriwal, day ka pa nagkasala. Simple yun po baga.
Ikaduha na itinutukdo sa satuya kaini sa satuya mga tugang, mayong iba kundian pagiging maimbod o being faithful. Si Simeon asin si Ana naging maimbod, faithful sinda. May narunta, aldaw banggi nga ni si Ana. Kita kung masimba, aga sa nangani. Pero imaginon mo si Ana, aga hapon, halos sa bilog niyang pagkabuhay po kang nabalo siya, sabi nga ni, yaon na siya sa templo. Minsan kita mga tugang, ano ang kalaban kan pagiging maimbod niya to? Magin sa satuyang buhay, sa simple niya tong pagkabuhay, magin maimbod sa satong mga ginigibo. Halimbawa sa nasa trabaho, ano ang kalaban tang maray? Kahugakan. Dawa nagtrabaho ka, ninhuli ta, kaipuhan na maglaog ka, matrabaho ka, pero ang pagtrabaho mo, mayo man sa buot. Ninhuli ta, hinuhugakan ka nga ni, lalo na kung nag-uuran-uran, sayang nga yan, magayon nga magturo. Pero ninhuli ta kaipuhan, maduman ka daw, inuhugakan ka, yan, yaong kaduman, pero an sa imong gibo, mayo man sa buot. Kumbaga, matapos mo sana tayo ang hinahagad, pero mayo man ang buot mo duman. Minsan baga arog man po kita kayan, ano? Minsan mayo man sa satuya na buot na, ay masimba ako ta, baka magkasala ako, masimba ako ta Domingo. Pero ikay hinuhugakan ka. Minsan nakabulos ka na, nahiling mo masimba ka, kadakol nagdidiskusyonan sa arong nindo. Ay ano na kamo, dahil nalugod ako daw masimba. At siya na sana eh. Ninhuli tayo hinuhugakan ka, bako man si disposisyon na yaon sa saim. Hinuhugakan talaga. Mga tugang, gabos man kita, ini an tentasyon na itinataw sa to, tangani na kita maging complacent, maging pabaya, dahil ka na magduman, ini ang tentasyon na halos ang kasiraman itinataw sa satuya. Ano ang sinasabi kayo sa sato? Magpahingalo ka man. Taang pagpapaga, ang pagiging maimbod, katakod kayan ang sakripisyo, katakod kayan ang pagpagal, ang pag-isperso, kabarali po dyan. Kung hahalion mo yan, buot sabihon, nagpapasiram-siram ka. Halimbawa, mapasimbahan ka, tamay obligasyon ka. O kung maturog na sana ako, ma-absent na sana ako, ano ang implikasyon? Nagturog ka. Tinawanan mo ning kasiraman an sa imong sadiri. Kahugakan. Ang gabos po na ini, ang tinatao sa tuya na kalaban ta sa pagiging maimbod, ang mga itinatao ka ini, kasiraman sa satuya na minsan dayta maibitaran na iwasan. Kaya minsan po baga nahuhulog kita ninhuli sa satuyang pagtatao kan sa tong sadiri duman sa kaluyahan. Kaya lugod kita magin arog ni Simeon asin Ana. Nasinda minsan nakamati man ininin kadipisilan na labanan ang mga bagay asin siring na kaluyahan, alagad nagin maimbod sinda. Tangani sanang mahiling ang liwanag na itinatao ng Diyos. Asin ang promesa na itinao sa inda. Nagin maimbod sinda asin itinatao ang promesa ngunyan sa indang pagiging maimbod. Arog man po baga kayan sa satuya. Miski sa satong pagkabuhay, kung maimbod kitang nagtatrabaho, kung mayo po sa simpleng pagkabuhay, magtrabaho kitang maimbod, kadakol incentives. Pero kung para absent ka, anong makukuha mo? Dakol man, dakol na memo, dakol na kaltas, dakol na anggot, parehas man baga po. Parehas man sa pagsasadyos. Kung maimbod kitang nagsasadyos, yaon ang grasya. Pero kung day ka man nagsasadyos, dakol man ang makukuha mo. Dakol ang problema mo. Dakol ang stress mo. Day ka makakakuha ang katuninungan sa pagturog mo. Tamayo naggigiya sa imo. Mayo nagtataon liwanag. Sabi nga ni bagakan sa tuyang kagurangnan, madya ka mo gabos, kamong napapagal asin nagagabatan. Tatatawan ko kamo ning kapahingaloan. Iyan, nasasabutan yan, kan mga maimbod sa iya. Sa iya sa naman kita makakakuanin katuninungan,
asin liwanag kan sa tuyang buhay. Aram niya to baga mga tugang, na kun kita day magsipilyo sa sarong aldaw sana, day ka magkakaning tultol sa sarong aldaw, day ka mag-exercise, day ka magturog nin tultol sa sarong aldaw, gabos na bagay na ini, igwanin maraot na epektong mangyayari sa imo. Paano kung gibuhon mo ni araal daw, dakulaon na maray ang maraot na epekto. Arog man kay ni sa satuyang pagkabuhay. Kung mayo ang mahal na Diyos, sa araal daw nyatong pagkabuhay, but sabihon, ano man daw ang pwedeng maging epekto kay ni sa satuya. Kaya lugod sa pagpadagos nyato kan Santa Misa mga tugang, hagadon nyato, nalugod kita tawanin biyaya nin mahal na Diyos asin grasya, na sa paagikan sa iyang liwanag, mahiling niya to an sa iyang pagmangno sa satuya, tangani na kitaman magin liwanag sa iba, asin magin biyaya sa sainda, na mahiling mismo sa satong buhay, an Kristo na liwanag kan kinaban, an satong paratubos asin Mesiyas. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Kagibok kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos, nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, hulis sa iya nagkaigwakan gabos, hulis sa satong mga tao, asin hulis sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kibiren Maria, asin nanitaw, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad kan mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Si Kristo nagbabanaag bilang liwanag nin kaligtasan sa gabos na nasyon, asin bilang kamurawayan kan sa iyang banwaan. Darahon niya to ang satuyang mga pamibi sa Ama na nagdusay kan bugtong niyang aki para sa to. Sa lambang pagarang ang satuyan simbag kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magpahiling sa kinaban, kan tunay na lawog kan kagurangnan, asin maging tanda nin kaligtasan para sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may autoridad, dusay na maglingkod sa sosyudad, magkaigwanin kusog buot na magtaram asin maggibo sa ngaran kan katotoohan asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagluluya an buot, urog na sa pag-utob kan mga katungdanin pagtubod, mapakusog huli kan maimbod na pagsaksi din kapwa Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga ama asin mga ina, maging mga marahay na aarogan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod kay Kristo,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namumutan niya tong gadan, magpasiring sa katuninungan kan Diyos, asin magugma sa good paman kaiba ni Santa Maria, asin kan gabos na mga santos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Kagurangnan kun mayo ka yaon kami sa kadikluman an sa imong liwanag magbabanaag sa mo tanganing kami man magin mga tingraw kan sa imong liwanag uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sa nakagulangan, ang sakuyang buhay sagot paman. Kaupahan sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa ang sakuyang isip asin buo. Inunusay ko sa imo katalikasan ko para sa kaumawan mo. Kapagi ako karuangan, nabagdanay na mahigpon sa imo. Ako ang Magpamibi ka mamatugang tanganingan sa ko asin ang sa indong atang makumanlugod kan Dios sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami na an atang nadulot ka nagrurukyaw na simbahan magin maninigo sa mo. Na nagbuot na ang bugtong aki an tigtang kordero. Idulot sa imo para sa buhay na dayong kasagkuran siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na dayong kasagkuran. Tanaki mong kapantay sagkod paman idinulot ngunya na aldaw sa templo asin ipinahayag kan espiritu na kamurawayan kan Israel asin liwanag nin mga nasyon. Kaya kami man na nagdadalagan sa kaugmahan sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kay bakan mga angeles asin santos nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanang kadan banal, bukabos sa kabanalan kay ning mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang bunkan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nyambot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat.
Binakini asin itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakankay ni taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singgirari, pagpasalamat sa imo itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kay ni taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pagkati ko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum akagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Alexandro, sinkan gabos na Claire. Sering man girum dumasay mong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen ay kan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umagin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki imong si Jesu Kristo. Huli sa iya asin kay bani asin sa saya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatud kan Dios sa nakaugalian nangangas kitang magsabi gabos tabi, Ama niya mo ayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglawom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat sa Indo, an sa kong katuninongan ni tinataw sa Indo, at pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod ka sa imong simbahan, asin papagkanigawa na siya mapatuninong asin magkaburnyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be.
kordero kan Dios so nagpara kan akasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtarang ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan, asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay, ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan, asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus ang anak ning kaligtasan, tulo na bayad sa kasalanan. Mami, bi kita. Kagurangnan, huli kay ning mga banal na atang nasa mong inako, lubos sa samoan sa imong kasya na nagutob kan linalauman ni Simeon. Tanganing siring na siya day nakahiling kan kakadanan bago siya pinagkanigong mag-ako kay Kristo. Kami man na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtan ang buhay. Ah. Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagpasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngo niya na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang satuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, as in Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang akolito, ang mga nagbasa, ang ministro laiko, asin ang gabos na uya digdina na kisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ayre kan misa nin banwaan na badadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan, i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po. An kagurangnan mapasaydo, Asin sa imong espiritu, idukuan payo sa pagbendisyon. An makakamhan na Dios danay na maglikay sa indo sa gabos na karatan, asin maglingkod, magkanigong magwara sa indo kan mga balaog nin sa iyang bendisyon. Amen. Gibuhon niyang maigos sa mga Diyos na natataramon sa indong mga puso, tanganing magdanay ining mapano nin kaugmahan. Amen.
Mantang nasasabutan ang mga marahay asin matanos, kamo danay na makaabot na naglalakaw sa dalan kan mga tugon kan Dios, asin mahimong mga pamana kaiba kan mga nainot ng kahimanwa. Amen. Sin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamahan na nama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iarubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos Diyos. maray na aldaw po sa inugabos mga tugan. Maray na aldaw. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpaso, ang muragohod nin kung gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan din tinakban, si Jesus